Pero mejor me voy a pie. Miren cómo están esta gente en este terreno, miren. Y pagando de que para montarse aquí en este moto con este canato. ¿Qué ustedes piensan, mi gente? Pero para yo coger ese trote, mire, tú estás loco. Yo mejor me voy a pie, caminando, porque mire, regozo y esa vaina se voltea con todo. Ese canato, mire, y a cinco. No, hombre, a la gente le gusta inventar, señores, mire. ¿Qué ustedes piensan? Yo mejor me voy caminando.